kan mga panahon sa ngaran nin kagurangnan. Lampas sarong taon, maduwang gahalat kuno arin matatapos ang pandemya, an pasakit kan pandemya. An mga vaksin bako pang supisyente, an iba nag-iirinutan, an iba naghalat na sana gayod kuno arin maabot, an iba man nakahinguhan na. Pero kita gabos, naghihinguan, no arin ini matapos na pandemyang ini. Paghunata, 15 diyas sana. Pag-unata, sarong bulan sana, ang quarantine, kan nakaaging taon. Mala, talampas ng sarong taon, siring paman giraray kita. Wala too an oratio imperata, na an oratio imperata na tuom na lamang kan mga pamangkin ko. Tuom na ninda, an oratio imperata. Mala nga ni, tamay bago ng bersyon, kan oratio imperata. Alagad, no arin matapos, minsan masusukol mananggad talaga, kung hanggan sa in kita mahalat. Talaga, kung hanggan no arin kita matagal. Masusukol mananggad talaga giraray, kung hanggang no arin kita matyaga. Alagad kitang mga Kristiyano, nagtutubod. Igwang Diyos, sa iyang kapanahonan, mangyayari ang mga pangadji na sa tuyang hinaagad, ang sa tuyang mga marahay na kaisipan. Daiman siya mangyari ngunyan mismo, alagad ngapit, nagsasarig kita, naglalaom kita, ninhuli ta igwang ang magsunod sa kagurangnan. Bako palan arog kayan kasimple, an maging Kristiyano. Bako palan arog kayan kasimple an pagtubod na itinanom sa to. Alagad sa kapangyarihan nin mahal na Diyos, sa kapangyarihan nin pag-arang, sa kapangyarihan nin pagsarig, kita nagpapadagos. Kita naghihinguwa na magdanay kaibanan kan sa tuyang komunidad, kan simbahan, pasiring sa kapanuan nin buhay. Daiman lugod kita mapagal, daiman lugod kita maguntok, daiman lugod kita magsabing habok ko na. Igwang rason an mahal na Diyos. Sa ringkunada, igaw po ka naintindihan kung ano an buot sabihon kayan. An kasuriputan nin mahal na Diyos. Pero an sarusanaan pigsasabi, dai ka magpundo. Dai ka magpundo, dai ka maghabo. Ninhuli taan Diyos maso. Si mga tugang niya to, nayaon dyan, nagsisimba, yaon sa harap. Lalo na si may mga helang, asin may mga inaagihan, nakadipisilan sa pamilya, ang pag-arang sa maal na Diyos, husto na sana, hinuyug-yug, ang langit sa saindang mga pangadji, dainanggad ka mo, magpundo, sa pagsarig sa mahal na Diyos. Dainanggad ka mo magpundo sa pagpangadji, sa pag-arang, sa kagurangnan. Maabot an alda, nahunan kan kadunungan kan Diyos, mangyayari an magayon na plano para sa saimo. Kung ika may helang, tataumayanin ka umayan, dai ka magpundo, urog palugod, adji, asin magsarig sa mahal na Diyos. Iyo iyan an mensahe asin kahulugan kan parabola sa ebanghelyo na sa tong nadangog ngunyan na Domingo. Matindog ang gabos. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamahan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na minilig sa mga gadan, kan hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. pamibinin banwaan,
Mamibi kita sa satuyang amang makakamhan para sa bilog na simbahan, mga namamayo Po asin mga kapadean, tanganing sa saindang paglakaw sa pagtubod, ang saindang pagsaksi sa Diyos, iyo ang liwanag na mahiling sa katauhan, mamibi kita. Ang mga namamayo sa butan, mamibi kita. Ang mga nagtitios na sa bilangguan, mga inaapi, mga nagihelang asin iba pang kahurasaan, tanganing daisinda mahalean ni paglaom sa pagkamuot asin pagkaherak nin Diyos, mamibi kita. Kita gabos tanganing kita maging tunay na saksi kan pagkamuot asin pangataman nin Diyos sa arualdaw na pangangaib. huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa Magpamibi. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asin sa indong atang, maako lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugod ng kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang babahan. O Diyos na kagurangnan, sa ostya asin arak na ini, tinatawan mo kami nin kakanon, para sa hawak patin sa kalag, baguhaan sa muyang isip asin puso, tawi kami nin kusog sa pagkamuot, asin paglingkod sa imo, inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo, na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasa indo, Asin sa saimong an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na kami danay asin minsan saen magpasalamat sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakaman asin daing kasagkoran, nakakagamiaw kami naan sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsik kan sa imong pagka-Diyos. Ata ngani itinagamo mo an bulong sa pagkamagagadanon mimansana. Asin kun ano ani kinapahamak kan mga nawara, iyo man an ilinigtas mo sa inda. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Kaya an hukbo nin mga angheles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi.
buang gabos. Kagurang na ni kananggadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong nagkuasya kan tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tainian sa kuyang hawak, sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kami nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, nakaidtupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi.
kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, ay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas no si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan tinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyo, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Maluhod ang gabos. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
matindog ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kay ning Eucharistia na samong inako, tausto, na samong kagurangnan. Amang mahihirakon, asin mapagmakulog. Minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami ni danan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawo naghihinguwa sa paghanap nin bulong asin pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong pag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mong mga paghinguwa, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibasin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan, sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo, lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog, sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaibamong nabubuhay, asin nagahade kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. Matukaw mo na po ang gabos. Asin pasalamatan niya to ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverend Father J.S. Aguilar. Salamat, Father. Ang satuyang mass sponsor asin choir, Adonai's Love Community. Salamat po. Salamat man po sa tuyang acolyte, lectors, asin lay minister. Siringman ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf. Asin sa tuya gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man niya to ang management and staff kang PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan sa telebisyon. Ini madadalan alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Ang Misa nin Banwaan madadalan man po sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan. Data po lingawan na i-like, asin i-share sa satuyang mga kabisto, lalong-lalo na po si mga nasa rayong lugar na dai nakakapag-atender ning Santa Misa. Salamat po. Asin matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, an Ama, asin anaki, pati ng Espiritu Santo, Amen. lakaw tapos na an misa. Salamat sa Diyos.